Wëllkomm zeréck bei Paper Mario 64 bei Part 6 mat Mir hunn elo déi dat komplett Schlass vun de Koopa Brudder Bridder fäerdeg gemaat. Mir hunn souguer hir Kanoun schonn hei ausgeschëtt. Elo geet et direkt weider bei de Boss Fight, wou mer also elo hinne voll eng an d'Aakaul ginn, wéi een et op gutt Lëtzebuergesch seet. Sidd dir prett? Ey, Melanzano, wat mess du denn? Tommel dech, Mann! Schwéng d'Huf! Mann, wat maachen déi nëmmen? Au, mäi Panzer, geh rof! Moment, waart mol. Wow. Oh, schénge wuel grouss Geschützer opzeféieren. Oh, an beim Baart vum Zitronella, wat mess du do? Dat gesäit total bescheuert aus! Ok, waart. Ok, ech si prett, Pomodoro. Endlech, lass geet et. An se gesäit ëmmer nach cool aus, Jong. Ja! Ähm, Bowser? Wat mëss du hei? Ha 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 ha, ech hu schonn op dech gewaart, Mario. Ha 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 ha. Ech sinn de stäerksten an coolsten. Gesäi, kuck dat d'Macht vum grousse Kinnek Bowser un. Et ass Zäit däin närresch Ideeën aus dir erauszeprügelen an d'Prinzessin Peach ze retten. Oh come on, ech bëtten dech. Pass op a kräisch. Na, dat gesi mer nach. Du gesäis just e bëssen speziell aus. Ah, an ech haassen den Timing vun dem Dings. So. An den dote Gegner huet 10 KP, huet en eener Ugraf an ech kann eigentlech net ausstinn, well déi Hitbox fir ze blocken ass sou Merde. Wat ech awer witzeg fonnt hunn, dass si awer e Bild bannendran hu vum Peach. Why? Elo kommt d'Koopa-Brüder! Ok Mario, kascht heivunner. Ja. Äh, Spezialtechnik, Super Wirbelattack. Ja, auch nicht so een, déi richtig scheiß ze timen ass. Egal. Dowéinster gëtt et en einfachen Trick fir dat ze maachen. Fir se op de Réck ze kréien. Alleguerten déi Dénger hunn 5 Liewen. Dowéinster ass et relativ einfach se lass ze ginn. Äh, nee, den, déi aner BP halen ech mer nach fir herno. Fir de Fall, dass ech verkacken a se nach géifen eng Kéier opklappen, da spueren ech déi Zäit wéinstens. Mä am Fong sinn et näischt aneres ausser normal Koopa-Brüder, déi mateneen zesummeschaffe kënnen. An et gesäit ee wéi séier se kënnen down sinn. Jo, et ass op eemol net méi esou staark, ne? Wann se net méi zu 4 sinn, ne? Dann leien se halt een nom aneren um Réck an do maacht dir net méi vill. Alleguerten hunn zwar en interessanten Text wann s du scanns, mä et ass einfach langweileg deen ëmmer nozelauschteren. A virun allem et ass scho vill ze spéit, ech hu scho well zwee Stéck ausgeschafft. Mee se ginn wéinstens gutt Erfahrung fir normal Koopas eigentlech. Och wann et fir mech éischter TMNT sinn. Sou, de. Bass bei dengem leschten AP an. Esou, hei sinn ëmmerhin eng Kéier gutt 34 Erfahrung. An jo. Wow! Ja, tschüss. Genau, Pobombs sind schon, weil du alles barrikadéiert. Ey, hallo, lass eis raus! Tjo, däi Pech. Wär der méi frëndlech mat de Bobombs gewiescht, hätt der dee Moment et vill besser gehat. Elo ass et äre Problem. An hei ass se, déi éischt Kaart, déi éischt vu 7, déi mer elo gesammelt hunn. An gi mer mol direkt déi asammeln. Sou hunn de Mario a seng Kolleegen d'Koopa-Bridder besiegt an hu sou hiren edele Stär gerett. Mee nach ëmmer si 6 vun de Stäre vermësst a waarden voller Hoffnung op hir Rettung. D'Zukunft vum gesamte Kinnekräich vum vun der Stäregar an natierlech der Prinzessin leien an den Hänn vum Mario a sengen neie Kolleegen. D'Abenteuer huet réischt ugefaang an da gi mer weider. Dann kucke mer mol wat d'Peach sou niewebäi mécht. Ech hoffen net nëmmen ze schminken. Ech froe mech wat Mario wuel grad mécht. Ob e villäicht verletzt ass? Ech maache mir sou vill Suergen ëm en. Geet em bestëmmt gutt, Prinzessin. Ech wetten, en ass grad derbäi Stären ze retten. Jo, du hues wuel Recht, Twink. Ech muss staark sinn. Ech muss e Wee drop konzentréieren, e Wee fir hei erauszefannen. Mä virun der Dier stinn e ganze Koup Wachen. Du kanns onméiglech duerch d'Fenster eraus. Am Fong schon, mir spillen hei Paper Mario. Also Papeier einfach offalen lassen. Oh, waart e Minute. An d'Peach ka schwiewen. D'Peach ka schwiewen. Ech erënnere mech, dass de Minister mer gesot huet, et géif an dësem Raum e Geheimgang. Firwat weess een dat? Fir Twink, hëllef mer mol dono ze sichen. Cool, gutt Idee. Ok, ass vläicht hei. Esou vill Kleeder an dach gesäit dat eent aus wéi dat anert. Se sinn net alleguerte gläich, dat gesäit Design ënnerscheet sech vu Stéck zu Stéck. Also sinn se ganz modesch. Ausrieder mussen sech och afale loossen. An hei parfüméiere mer eis e bëssen. Goddammit, du brauchs awer laang. Oh, e Foto vum Mario. Kuck do net hin. The Secret Crush. The Secret Crush. Oh, kuck dach, do ass eppes hannert dem Bild. Oh. The Secret Crush of Peach. Ja, cool, lo kënne mer endlech de Raum verloossen. Yep, go, go, Power Rangers. Ja, stimmt, du kanns och se domadder vergläichen, d'Koopa-Brüder. Mee TMNT ass wahrscheinlech méi genau. Ninja Turtles. Hey, kuck der dat un! Et schéngt als hätt jemand en Tagebuch hei leie gelooss. Solle mer et liesen? Sou gären mëss du wuel gären, ne? Ok, awer ganz lues. Mol kucken. Dag sou a sou vill Monat Stär sonneg. Haut sinn ech zum Sternhaf gaang an hunn och de Sternstab geklaut. Lo sinn ech onbesiegbar. Cool. Ech hunn och déi 7 héich Stäre entféiert. Lo kënne se mer net derzwësche funken. An dat, dat wor en haarden Dag. Ech wor zimlech verréckt. D'Owesiesse wor ganz ok, awer e bësse fad. Jo, also wann een nëmmen dat liest, weess ee schonn, ween et ass. Nëmmen deen éischten Deel. Ech mengen déi Persoun déi dat geschriwwen huet, ech kennen se. Solle mer weider man? Jo. Ok, man mer weider. Dag sou a sou vill, Mounat Stär, Wollek der sonneg. Liebes, léifst Tagebuch, haut war e groussen Dag. Ech hu meng Festung dofir benotzt, d'Pilzpalast an den Himmel ze hiewen. Dann hunn ech de Palast, sinn ech an de Palast agedrongen an ech hunn de Mario zerklappt. Jo, ech weess, onglaublech, mee lusteg. Kënnt souguer nach besser. Dono hunn ech d'Prinzessin entführt. Dat hues de eigentlech scho virdru gemat. Ech kéint net glécklecher sinn. Ech hoffen, se huet mech gär. Prinzessin Peach aus dem Bowser säin Tagebuch. Dat weess de scho säit dem éischte Saz. Ok, zweete Saz. Wat solle mer maachen? Weiderliesen? Jo. Dag sou a sou, Monat Stär, sonneg. Jo, wéi kann et wollekeg oder sou sinn? Naja. D'Koopa-Bridder si vum Mario besiegt ginn. Huet souguer de blöde Stär befreit, deen ech dort deen ech dort dohinner agespaart hat. Ech si sou rosen, dass ech bal net schreiwe kann. Jo, firwat schreifs de et dann? Oh, oh, ech sinn de Mario, ech si sou grouss a staark a gutt an hëllefsbereet. Ech haassen een. Awer ech man mer trotzdem keng Suergen. Op kee Fall kann de Mario de Stär an de staubtrockene Ruine retten. Fir dat ze man, misst en als éischt d'Geheimnis vun der Wüst lüften an d'Ruine vun der vun der stëbsdréchener Wüst fannen. A weess nach net mol wéi en an d'Wüst kënnt. Dach, du schécks en an d'Wüst, bedumtsch. Dowéinster maan ech mir keng Suergen. Ech sinn souguer sou roueg, dass ech zu an d'Bett ginn. Et gëtt ni langweileg dat ze liesen. An de stëbsdréchene Ruinen, mëtten an der stëbsdréchener Wüst. Ee vun den edle Sterne gëtt do gefaang gehal. Twink, mengs du, du kanns de Mario fannen an em dat matdeelen? Natierlech, Piz. Ech maache mech direkt op d'Sich. Oh nee, ech kann et net gleewen, ech hu mäi geheimt Tagebuch oppe gelooss. Wär mir fuerchtbar peinlech, wann iergendeen dat liese géif. Firwat schreifs de iwwerhaapt eent? Aus purer Langweil oder wat? Wa wat? Wat huet d'Prinzessin hei ze sichen? Ah, dir verdammt, dir hutt mäin Tagebuch gelies! Kinnek Bowser gëtt de Problem. Dir sidd déi schlechtst Wachen aller Zäiten. Bréngt d'Prinzessin Peach direkt zeréck op hiert Zëmmer. Ok, Sir, direkt op der Stell. Deet eis leed, Sir. Nee, looss mech erof! Hien dréint, Bowser ass wahrscheinlech grad um Tagebuch gedréint fir dat zouzeklappen. An elo mol nees zréck zum Mario. Mario, ech weess, dass du et packs all héich Stären ze retten. Aus den téifste Grënn vu mengem leichten Häerz soen ech dir mäin Dank aus. Elo wou ech mech aus mengem Gefängnis befreit hunn, ass och dat Zirel, wat meng Maacht ënner Verschloss gehal huet, futti gaang. Scho bal wäert ech nees bei voller Kraaft sinn. Soulaang et och nëmmen eng Stéck Kraaft mer verbleift, wäert ech dir all Kéiers hëllefen. Jo stëmmt, Stärkraaft baséiert op Wënsch, Wënsch wiederum ginn nees Kraaft de Stär. An mir kréien déi éischt Sternekraaft. A fir Sternekraaft brauche mer Sternenenergie. A fir déi Sternenenergie ze benotzen, muss mer heihin. Also muss mer fokusséiere respektiv wënschen. A lo geet hien nees zréck bei de Sternhafen a mir retten weider déi nächst Stär. See ya. Mee mir hunn hei jo nach sou eng Plaz gehat, déi mech erënnert huet. Also gi mer hei mol nach direkt Moie soen. Well hei gëtt nämlech nach en Orden. Dee wollt ech eigentlech scho virdrunner, mee soulaang ech keng, keng Bombette hunn, kommen ech net dohinner. An dat ass e BP Plus Orden. Wat KP a BP Plus eigentlech maachen ass, du kanns iwwert däi Limit ginn, wat am Fong d'Spill der seet. Normalerweis hues de e fixe Limit, dass de net iwwert dee Limit kanns ginn, mat Ausnam du hues halt déi Orden. Dat heescht du kanns halt iwwer 50 HP, wat maximale Liewen ass, oder 50 BP ginn, well dat halt och de Limit vun de BP ass. Gi mer halt direkt zréck de ganze Wee, well mir hunn nach e bëssen eppes ze lafen. Well mir hunn vill nach ofzeklapperen. Wéi vill Sternsplitter hunn ech grad? 7. Ok, dat dauert nach. Äh, das ist trotzdem nach eng ziemlich Streck hei ofzelafen. Ähm, die ganze Wee, déi mer elo dohinner gelaf sinn, lafe mer halt elo nees zréck. An jo. Komm mer hei mol nees weider. Keng Bewegung, Mario! Ech hunn op dech gewaart! Ech hunn dir dach gesot, dass mer eis rëm gesinn. Lo kréien ech meng Rache. Allez, los geht's, Baby. Pass drop op. Plopp. Mario, ech schwätze mat der. Ech versprechen dir gänzlech, dass des, ech versprechen dir, dass dëse Kampf gänzlech anescht gëtt als de leschten. Hien ass dee Kleng. Verstinn ech dat richteg? E wëll dech erausfannen? Dat muss wuel e Witz sinn, ne? Halt d'Schnëss! Mario, du erënners dech nach u mech, ne? Jo, ah, verdammt richteg, ech sinn Junior Trooper. Dës Kéier wäert, wäers du d'Engel héiere gesinn. Ja. Maach dech op e ganz Koup Wéi gefaasst. Ech weisen dir, wat ech grad eréischt geléiert hunn. Plopp. Ja, pass gutt op, dat hues de nach ni gesinn. Deng Ugrëffer sinn dës Kéier wirkungslos. Ähm, nö. Ups. De Sprung voll verkackt. Egal. Du wennst du immer Bombett, weil dat nach enke gut Damage dréckt. Wann ich richtig an Erinnerung hat, 11 KP oder so. Ne, 15. A mat dem enge verkackten Sprung. Mensch, muss ich halt just halt een Tour weider iwwerliewen. Mee et geet trotzdem relativ séier. Nee, dat 20 AP, so wor et. Wann alles klappt. Ah nee, 15. 15. Ech hu sou oft de Kampf hin an hier gemaach, dass ech et ëmmer erëm vergiessen. Well dann iwwerall en aner HP huet herno. Well deen doten Aarsch kënnt ëmmer erëm. Egal wéi oft ech maachen, dee kënnt ëmmer erëm. Moien Twink. Mario Mario, ech sinn den Twink, erënners dech nach u mech? Ähm, ja. Ech hunn héieren, dass du ee vun de Stäre befreit hues, dee vun de Koopa-Bridder bewaacht gëtt. Bowser a seng Bënn sinn zimmlech rosen dorobber. Ech wosst, du géifs et packen, Mario. Du bass schonn e ganze Schrëtt weider. Awer genuch vum Feieren, ech kommen dir fir wichteg Informatiounen ze bréngen. Schéngt als wär ee vun de Stären iergendwou an der stëbsdréchener Wüst gefaang gehal. Bowser hat a säin Tagebuch geschriwwen. Aha, du liest Tagebicher. Deen Ort heescht Stëbsdréche Ruinen. An jo, et wor well d'Prinzessin Peach dat wollt. Aha. D'Prinzessin Peach huet vill op sech geholl fir déi dës Informatioun matzebréngen. Wa mer nach eppes rausfanne wäert ech dir et direkt soen, wësse loossen. Ech muss direkt zeréck zum, zu der, zu eiser Héichtheet. Dat ass esou muteg. Ech hoffen dës Informatioun wor hëllefräich. Se wor hëllefräich, jo. Awer elo mol, gi mer mol heihinner. Well, moie do! Dir hat dach eppes wéi e Ordengeschäft gehat, ne? An hutt der dat, wat ech brauch? Jep, dat hutt der. De Speedwirbel. Ee vu mengen Lieblingsitems a wat am meeschte benotzt gëtt an Speedruns. Et ass e verbesserte Spin Jump. Ja, Spin Jumps fir virun ze kommen sinn ëmmer gutt. Well du kënns méi séier virun, kënns méi laang iwwerall hin. Dat heescht, et sinn keen Negativpunkt. An dat heiten ass e Knospi. Si komme vun de Blütenland. An natierlech ginn se eis e klenge Som. Well déi Somer sinn och ganz wichteg fir am spéide Verlaf. Dann ass hei nach den Rouer, deen eis op déi illegal Plaz, also menger Meenung illegal Plaz, well Gambling ass net sou menges. Mee mir kënnen am Moment do net hin, well mir hu keng Mitgliedskaart. Ouni Mitgliedskaart komme mer do net ran. Hei wär nach deen een Toad, deen dohanne wor, dee géif iwwer d'Groinks, déi hei spawnen, oder wéi hunn se se scho méi genannt? Dat gesi mer elo gläich. Ech hunn, ech benotzen deen net. Ah nee, Grunzo. Mat deene Grundzonen kanns de halt benotzen fir dann Items ze kréien wanns de bis 10 Stéck hues. Mä de Problem ass wanns de eng Kéier d'Dier opmëss do lafen se all fort. Dat heescht et ass eng mega Sueverschwendung wanns de net Bugs benotz. An jo da gi mer elo mol nach direkt hei mam Zuch fueren well Eis CFL fänkt elo bei d'Klipp, bei de Klippeberg ze ginn. Do gi mer gäre mat. Aka, et kann een och scho bal soen, mir ginn op de Lampertsbierg. Allez hop, mir fueren elo zum Klippeberg, aka de Lampertsbierg. Jo, a wann ee grad näischt ze dinn huet, kann e lo nach 10 Minutt, eng hallef Minutt oder sou fort ginn, well dat heiten ass eng Dings, déi ech net skippe kann. Et ass eng cool Gimmick, awer jo, wann een nëmme aus der Vue vun engem Speedrunner kuckt, denkt ee sech sou, firwat? Well de ganzen Deel kanns de halt net skippen, awer wéinstens um Réckwee kanns de. Wéi de Wand an der Wüst, Kapitel 2. Mir si séier vu Kapitel 1 op Kapitel 2 komm, ne? Mee bon, do ass näischt Groussaarteges, wat sech do ännert hat. Klippeberg, Klippeberg. Fahren hei Richtung Stëbsdréche Wüst oder Richtung Stëbsdressene Vorposten, si gebieden vun dëser Haltestell aus den Lampertsbierg ze benotzen. Aha, huele mer hei mol nach dee mat, because eggs, we need Eier. An hei sinn am Fong op den anere Platzen meeschten näischt Interessantes ausser Mënze sinn. Yep. Ja, an déi Meteren, déi mer elo mam Speedwirbel maachen, ass wierklech vill. Oh, ah ja, de Block. Äh, äh, äh. Ech kréien en net futti. Fuck. Okay, dann maache mer halt weider. Okay, kuerz BP opgefëllt. Gruppe gewiesselt. Ah, verflixt, wo kann en nëmme sinn? Gëtt ech. Pass dach op, wou s de higees. Ah, Moment, bass du net de Bréifdréier? Oh, sorry, sorry. Ech sinn einfach e bëssen e bëssen um Sichen an ech hu net opgepasst, wou ech hifléien. Moment mol, bass du net de Mario? Du bass et! Du bass dee Mario! Ech gréissen dech! Oh, salut! Mäin Numm ass Parakarry. Ech sinn e Bréifdréier, aka Glitchcarry, ne? Normalerweis sinn ech den Zouverlässegkeet a Persoun, mä momentan hunn ech e Problem wéint engem verluerene Bréif. Ech muss en iergendwou hei um Lampertsbierg verluer hunn. Hallo? Kann ech en net méi erëmfannen? Wann der hei géift iergendwou op e Bréif stolperen, sot mer wannschgift Bescheed. Mäin Job steet hei um Spill. Währenddessen wäert ech hei iergendwou weider sichen. Yep. Fucking Ligener, das kéint net ee Bréif sinn, 3 Bréiwer. Ah jo, hei hu mer nach e gutt Kollegen, de Monty. An en, äh, een vun deene beschten Items aus dem Spill, de Waka. Hien huet dat, also menger Meenung, bal dat bescht Item, wat s de esou am Spill kanns kréien. Well de all déi Dinger, déi si hunn, dat mécht nämlech schonn eppes aus. An jo, Montys kann een halt, kann een das blocken, awer halt, du hues näischt dovunner. Well se maachen méi zwee Schued normalerweis, a wann s de blocks ee Schued. Natierlech ginn do nach Orden oder sou, déi da soen, ok, kanns méi. Äh, du kanns äh, méi Saache maachen, mee jo, because of reasons äh, ass et halt net sou. Mee bon, ech mengen ech halen hei mat mengem Part op an dann gesi mer eis am nächste Part, wou mer hei de Lampertsbierg wäerte komplett erklamme respektiv komplettéieren. Also dann, bis dann an ciao.